sira Hyang Bratungga. Menawa anwaya, enak olahan lawan sira Hyang Bratungga. Oh, mangkana. Oh, dia. Wong ulun paduh kapotari kuring kesamuakena. Sira Nyi Maya Wilah ngarcana di padanira pada kepadane. Wiparaya amita sekwara nugraha ri jeng paduka. Menawa yan tan kasidan paweh panugrahan, mehan kenyah yayate. Apan kinaweakana, wiparaya pangrisna padikana Kediri Raja mangkana. Oh, nanak! Yan mangkana luir pamintata. Oh, asung kerta lugra sira Hyang Betari lawan kuda. Mangkin paweh panugrahan kuda. Kewala pada nang akeh kunang Sriranta. Yan kuning mangkana lah sigra-sigra winugraha kanu lawan sira anak. Hyang Durga nguncar akeh kunang jampa mata sira. Wipraya paweh kawisesan lawan sira, mayu lah. Wong ulun paduka Betara. Riwus anyiwi luir panugrahan. Luir nian yata rinasa metu geni maring srananing awak Nyi Maya Wilah. Paramadikanang suksema. Saturan ranak tingali kelijang paduka Betara. Maya Wilah. Iya, iya, teki mengaran kawisesan geni sapuada. Mangkin mapan kita sampun wai padukan. Sira Hyang Betari malih alukuh pamantukan maring kahyangan. Yan tuni mangkana sira, sira alungguh, alungguh, alungguh paduka Betari. Maraja marwati kanang.